5. Jadymy. To ci pedagogów, co? Nie będzie miazga, hakarów i ogwu, jako porażka. Targowy asfalt, a to ino pierwszy track. Wszystko klasyka, sam powstaje, tak. Ty, szybko kurwa, to najlepsze. Najlepsze wiersze i owe fajne swetrze. Dzięki Wini za niego, Jerześ, moim kolegom, doweź mi go 2 lata temu i się w ogóle nie sprął. W ogóle się nie sprął, jest zajebisty, kurwa. Zapraszam cię. Nie, ale bez kitu, wyglądało byś tym też wczoraj w paczce został, nie? Jest kurwa normalnie dobra. Ja. No. Ej! Czekajcie. Jeszcze raz! To była zapowiedź jak chuj, nie?